Matur suksma antuk galah sané becik puniki, sané kapaica ring padéwékan titiang. Titiang mawasta Madé Dana Mahira Rajasa. Sadurung titiang nguniayang sambrama wacana, lugrayang titiang ngaturang panganjali umat. Om Swastiastu. Kapertama, ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangastuti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa sané sampun ngicénin karahayuan rikala mangkin iraga nyidayang makupul ring rahinané mangkin. Sané murdayang titiang Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Singaraja, taler para guru-guru lan pegawai SMA Negeri 1 Singaraja. Sané suksmayang titiang, miwah timpal-timpal sané tresna asihin titiang. Ring galahé puniki, titiang ngaturang rahajeng wanti warsa ring SMA Negeri 1 Singaraja kaping 69. Dumugi SMA Negeri 1 Singaraja setata rahayu rahajeng, tur maning prasida nincapang kawéntenan ajah-ajahan sané kapaica ring para sisia. Titiang makasisia wantah ngastitiang dumugi ajah-ajahan sané kapaica ring para sisia naler prasida maguna. Tur maning SMA Negeri 1 Singaraja setata dados sekolah sané paling becik ring Kota Singaraja. Inggih, Ida Dané sané wangiang titiang, wantah asapunika prasida antuk titiang mabaos indik acarané puniki. Yéning wénten atur titiang sané nénten mungguh ring pakayunan, titiang nunas pangampura. Titiang puputang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.